Numbers bung 6. Nazareth hihna ding dante. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante kiangah gen inla, a kiang uah, pasal hiam numei hiam in leng, bang hiam thuchiam tuam, Toupa adia kipiakna Nazareth thuchiam a chiam laiin, uain leh zu a ngawl ding ahi. Uain thuk, zu thuk leh grep tui a dawn ding ahi kei a, grep min dup hiam min vuai hiam leng a ne ding ahi sam kei hi. A kihihtuam sung teng grep gui apan a tang leng, a hawng leng a ne ding ahi kei. Kihihtuamna thu a chiam sung teng a lu leng a met louh hial ding ahi. Toupa adia a kihihtuam sung ni a kim mateng hihtuam ahi dia, a sam a hawi ding ahi. Toupa adia kihihtuam sung teng misi luang a naih ding ahi kei. A pa, a nu, a unaupa, a unaunu hiam sih thu ah leng a kihihnin ding ahi kei hi. Pathian adia kihihtuamna in amah a gak ziakin a kihihtuam sung teng Toupa a tuam ahi. A kianga mi a hong siguih in, a kihihtuamna lutang a hon hihnin kha taleh, a kisiansak ni, a ni sagih niin a lu a met ding ahi. A ni giat niin kihoupihna biakbuk kongkhak a siampu kiangah vakhu kop khat hiam, vapalnou kop khat hiam a hon tawi ding ahi. Siampu in khat khelh thoihna dingin a lan dia, khat pen halmang thillat dingin, misi ziaka kihihkhelhna, a hihkhelhna leh kilemna a bawlsak ding. Huai ni mahin a lu a hihsiangthou ding ahi. A kihihtuamna nite Toupa kianga piain khelh thoihna dingin belamnou pa kum 1 a upa a hon tawi ding hi. Himahleh kihihtuamna hihnit di ahih tak ziakin a mang ta ding uhi. Hiai Nazareth mi dan ahi. Kihihtuamna ni a bukim chiangin kihoupihna biakbuk kongkhak a pi ding ahi. Toupa adia thillat dingin belampa kum 1 a upa gensiat bei, halmang thillat dingin khat, khelh thoihna dingin belamnu kum 1 a upa gensiat bei khat, lemna thillat dingin belampa gensiat bei khat, silngou sohlouh tanghou loh khat, tangbuang nel mahmah thau a mek tanghou leh tangbuang nel mahmah thau a mek tanghou beu thau a zut tanghou pen silngou sohlouh leh nek thillat ding uleh dawn ding thillatte toh a lan ding ahi. Siampu in huaite Toupa ma ah a lan dia, a khelh thoihna leh a halmang thillat a lan ding ahi. Belampa pen palbawm a tanghou silngou sohlouh toh lemna kithoih thillat Toupa kiangah a lan dia, siampu in tangbuang thillat leh dawn thillat mah leng a lan tel ding ahi. Nazareth mi in kihoupihna biakbuk kongkhak ah a kihihtuamna lu a met dia, a kihihtuamna sam a la dia, lemna kithoihna thillat nuai a mei a a halmang ding ahi. Siampu in belampa liang huan min leh bawm a silngou sohlouh tanghou khat leh silngou sohlouh tanghou pek khat a la dia, Nazareth mi in a kihihtuamna lu a met khitin a tawisak ding hi. Siampu in vei thillat dingin Toupa ma ah a vei ding ahi. Hiai siampu a tuam ahi ding, a awm vei leh liang vei toh. Huai khitin Nazareth mi in uain a dawn thei ta ding ahi. Hiai ahi Nazareth mi thuchiam dan leh Toupa ma a thillat dan, ama ut thu a lat simlouh in, a kihihtuamna thuchiam dungzui zelin a hih ding ahi, a chi hi. Siampu vualzawlna. Toupan Mosi a houpih a, Aron leh a tapate kiangah, hichibangin Israel suante ah te na vualzawl ding ahi. A kiang uah, Toupan nou hon vualzawl in hon veng hen. Toupan na tung uah a mel vaksak henla, hon hehpih hen. Toupan nou lam hong nga henla, lungmuanna noute hon pia hen, chiin gen un, chiin a gen hi. Huchibangin a hihin Israel suante tungah ka min tuangsak ahi dia, amau ka vualzawl ding, a chi hi.